Anyɛmimɛi, anyɛmimɛi, Tɛtɛ. Bɔle, Nyɔŋmɔ duromɔ. Ole, wɔnyɛ ojie oshishi fɛɛ atsɔɔ miwe biɛ ni kwɛɔ bo lɛ. Bɛ mi ji Asafoatsɛ Kaiser the first, yɛ Otodin We, yɛ Otublohum lɛ mli. Okay. Division lɛ mli. Okay. Afi lɛ ni ayeɔ, te yaa lɛ tɛŋŋ yɛ nyɛgbɛfaŋ? Nyɔŋmɔ duromɔ lɛ, atsɛ wɔfɛɛ lɛ, eto lɛ kɛ be, wɔkane be fɛɛ, be bashɛ. Ŋmɛnɛ tsitsi ni ji Naa Mahɔ, Nii Mahɔ nɛɛ, Nyɔŋmɔ kɛ nakai hewalɛ aha wɔ. Nyɔŋmɔ kɛ nakai hewalɛ aha wɔ, wɔmiiye afi. Afi ni wɔyeɔ ŋmɛnɛ mli nakai afi lɛ kã diŋŋ, bei ko bɛ, problem ko bɛ, iti iti ko bɛ. Youth lɛ hu amɛmiicomport amɛhe jogbaŋŋ. Ni kɛ okwɛ ŋmɛnɛ shihilɛ ni wɔnyiɛ mli lɛ, Tsɔfelɛ kɛ weather hu eha wɔ jogbaŋŋ. No hewɔ ni ŋmɛnɛ wɔyeɔ afi nɛɛ. Kɛ okwɛ last year afi lɛ kɛ ŋmɛnɛ afi yelimɔ, mɛni srɔtoi komɛi ona yɛ mli? Oh, eŋɔɔ minaa waa. Taflatsɛ, akɛ kɛ oshi nɔ ko ni otee akɔ kɛba, jeee tɔmɔ ni. Taflatsɛ, madamɔ lɛ kɛ platform lɛ mada Tsɛmɛi ashi, ni ji Nii Otodin the fourth shi jogbaŋŋ kɛ wɔ paramount chief, Nii Dodu Isaki. Kɛ oba nakai nɔŋŋ, kɛ oba Korle Gonno, miiha Nii Masopɛ afi oo afi, lɛ ji Ajilitsɛ Dodu kɛ Naa Densua weku lɛ, lɛ ji weku nukpa kɛ Bla Sami Dodu, amɛji weku nukpa ni yɔɔ jɛmɛ. Tamɔ bɔ ni otsɔ hiɛ ni obi mi akɛ ŋmɛnɛ afi lɛ ni wɔyeɔ kɛ last year. Taflatsɛ, last year afi lɛ ni wɔye lɛ, no mli election year. No eyafee lɛ tsuku kɛ gidigidi yɛ maŋ mli. This year jeee election year, no ekã shi diŋŋ kɛ faŋŋ. Mɔ ko mɔ ko enɔko, mɔ ko mɔ ko eplako. Wɔmiiye lɛ afi lɛ kɛ diŋŋ, anɔ. Maŋtsɛmɛi, mɛi lɛ kɛɛ akɛ mɛi lɛ ji maŋtsɛ, mɛi lɛ ji maŋtsɛ hewɔ, ekpɛlɛ afi lɛ kã shi diŋŋ. Akɛni ofee oblanuu, kantinka, ohiɛ body lɛŋtsɛ. Akɛ asa ji bo, ofainɛ, oblahii ni kwɛɔ wɔ, mɛni ŋaawoo oyɔɔ kɛha amɛ? Eŋɔɔ minaa waa akɛ shi okɛ lɛ kɛ egba nɛɛ eha mi. Wɔ oblahii, ni ji wɔ asafoiatsɛmɛi kɛ wɔ youth lɛ pii lɛ, taflatsɛ, afi nɛɛ mli lɛ jɛ mina akɛ mɛi pii ewo amɛŋaa. Akɛ shi, kɛ etee afee, mi ji, mi ji, mi ji, ni agbe lɛ, aloo apila lɛ, lɛ etsɛ atsa yɛ shia, aloo polisi mɔ lɛ, onukpa ko ni wɔsɛɛ, ni ekɛɛ oya nɔ afee, kɛ amɔ lɛ onukpa baatsi yɛ esɛɛ, eyadi lɛ, kɛ lɛ kome tee ojɛ, e-face problem. No afi nɛɛ, youth lɛ diɛŋtsɛ, diɛŋtsɛ, diɛŋtsɛ fɛɛ mɛni, ewo amɛ diɛŋtsɛ amɛnii, amɛŋaa kɛ asafoiatsɛmɛi, amɛwo amɛŋaa jogbaŋŋ. Hewɔ, mɛni wiemɔ ko kã otsui nɔ ni kɛji ona hegbɛ, okɛ maŋbii lɛ baawie yɛ he? Tamɔ tsofa gbohii kɔlɔmɔ, mi Asafoatsɛ Kaiser, minuko dã dã, mishaleko tsofa dã. Shi ŋaa fioo pɛ ni mawo amɛ yɛ nɛkɛ plama nɛɛ nɔ ji, amɛkwɛ amɛnɔ jogbaŋŋ. Tsofa kɔlɔmɔ, ekɛ nibii pii, ekɛ problem ji pii baa. Obaana ni oyakɔ tsofa. Nɔ ko lɛ taflatsɛ, odinda egbɛ ni je ena nɔ ashia, lɔle baanyɛ atswa bo obaagbo. Obaanyɛ okɔ tsofa. No, oye baafee bo klama klama. Obaakɔ mɔ ko ni abaamɔ bo, abaato bo kpabu mli. Ni tsofa lɛ baa ni atsɛɔ lɛ red lɛ. Esa ni amralo lɛ kɛ ehe awo mli jogbaŋŋ, koni amɔmɔ nɛkɛ maji atsofaji nɛɛ. Koni nɛkɛ tsofaji nɛɛ aje wɔsake. I think no nɔŋŋ ji nɔ ni ŋaa fioo ni mikɛmaa youth lɛ. Oyɛ naagbee wiemɔ nɔ kpaa gbee koni maŋɔ he ni oya. Ŋaa wiemɔ ni mikɛmaa plama nɛɛ nɔ ji, wɔmiitsa Tsɔfelɛ shi akɛ shi ebɔ mɔdɛŋ waa, afi lɛ ba lɛ jogbaŋŋ, gidigidi ko bɛ, bei ko, bei ko, bei ko bɛ. Miishɛɛ yɛ, mɛi ni kɛɛ akɛ yɛ biɛ, mɛi ni kɛɛ akɛ yɛ biɛ. Miishɛɛ ni ji miishɛɛ, eko yɔɔ jogbaŋŋ. Wɔ, matsa Tsɔfelɛ shi akɛ shi ŋmɛnɛ, eha ni miishɛɛ ni ji miishɛɛ, eko eba Ga Maŋtiase lɛ mli. Bo oyiwaladɔŋŋ akɛ ona be fioo oha wɔ.